puro adobo, pork steak, malain-lain. Maidap ka kun high bloodon ka. Ha? Lalo na sunod-sunod sa taba. Isaw. Kulog kaya ang luong ko, nagkulog kaya ang luong ko. Ayan, mga idol. Grabe nang raba-raba kang kalayo ta. Magulay kita ki tapayas. Iyo. Papayas. Dai ta din aram. O, mayaman ka. Ini, gugulayon mi ini ngunyan na banggi. Iyo, inalisira mi. Kun dai ka kaya nagkakan, ano mi manlabot sa imo? Oh. Kaipuhan ta digdi, tanggisahon ta sana ini, mga idol. Kaipuhan ta digdi ki bawang. Oh, dakulon kitang bawang diyan. Iyo, bawang. Pero huni sana, ini sanang sarong pidasong ini. Mahalon ang bawang, mahal ka ki grabe. Ano ka? Sibuyas naman, siyempre. Sibuyas. Oh, tama na ining sanay na ini. Pero kakabuangon ko pa ngani an. Iyo. Sabi naman bagang kamahalan mo niyang kambawang, aw, bawang sibuyas ngani. Oh, kaya kabuang sana. Kaipuhan ta man ki lada. Oh, ta medyo mahilig kita, Bicolano, uragon baga sa lada. Oh, pero ini, kururot na tabi ining lada. Iyo. Oh, saro na, saro inaman sana ngani. Buda, kaipuhan ta ki laya. Siyempre naman. Oh, ni na laya. Kung di ang laya, mahal man ang kilo. Uni sana, puminukit naman sana kita. Ki diit. Siyempre. Kuhaon ta na sa kawali, iya. Oh, ni na sa kawali. Oh, isalang ta na. Oh. Oh, yan na. O, yan ang tapayas ta. Ang bangon sana kan mga idol, sardinas. Siyempre. Kung dai ka nagkaon kan sardinas, aw mayaman ka. Siyempre. Yun na, mainit na. Kaganan ta na ki lana. O, ta mala magisa. Di siya nang lana. Kabaka kung mag-irigit ka. Iyo. Mala na ba kita? Saan ka nakahiling ki ginisa? Daing lana. Ngunyan. Kwaon ta na sa rekado. Iya. Tanganing tatawtawg, mainit na yan. Isus, nagraba-raba man nanggad so satuyang kunyan. Huning kalayo. Yan sana tabi an isira mi ngunyan tapayas na ginisa. Kung dai ka nagkaon kaiyan, ta mayaman ka, pakiarami man sa imo. Basta kami, tios, maugma man kami sa buhay mi. Dai bale, tapayas an isira, ika, puro adobo, pork steak, malain-lain. Maidap ka kun high bloodon ka. Ha? Lalo na sunod-sunod sa taba, isos. Kulog kaya ang luong ko, nagkulog kaya ang luong ko. Di sa sala, magparakaon ka ki adobo. Isos, mga masiramon na umba. Ay, magtagagulay ka man, boy, kun mayaman ka. Iyo. Sige, ilag ta na sa satuyang rekados. Iyo. O, yan na. Pag sinik-sinik man ang gada, o, taod-taod na. Pag naluto na, saka ko ipapahiling saindo naman. Yo! O, yan na, mga idol. Wow! Sarap naman. O, kagan ta lamang ki diit na tawya, siyempre. Matabangon naman an. Iya. Diit man na suka. Siyempre, saan ka nakahiling ki adobo? Daing suka, buda tawyo. Uyog-uyogon mo an. Siyempre naman, nganing maging masarap, uyog-uyogon mo an. Kagan ta man ngaya ki diit na Magic Sarap. Wow! Naka. Lukluan ta na nguna, mga idol, tataod-taod ka. Malumoy na an, pwede na iyan na lantayan, uyog-uyogon mo an. O, yan, mga idol, hangunon ta na, ta luto na so tapayas, sa uyog-uyogon mo an. Uyog-uyogon mo an, o, tapayas, isira kan mga tios, uyog-uyogon mo an. Kaya maghiringuwa. Tanganing may pambakal man kamo ki karne, dawa paminsan-minsan. Iya. Sige na. Iripos naman kamo diyan ki Isira, ta kami makaraon na. Dai man kamo sakob. Bye.